Hoy les mostraremos una increíble transformación dental que cambiará su percepción de lo que es posible en odontología. Prepárense para descubrir el rejuvenecimiento dental con el método TRI. El método TRI o técnica de resina inquebrantable es una técnica avanzada en odontología que se enfoca en la transformación del color, volumen y forma de los dientes, diseñando sonrisas perfectas y recuperando la función masticatoria a través del rejuvenecimiento dental, con dientes de aspecto natural y una función masticatoria completamente recuperada. No esperes más, agenda tu consulta hoy mismo y descubre cómo el método TRI puede cambiar tu vida en menos de 48 horas. Llama ahora y rejuvenece tu sonrisa.